Pa nos ta un orguyo pa traha hunto cu Openbare Ministerie, pasobra esaki ta alinea hunto cu un di nos metanan strategico cu ta Community Impact. Asina aki tambe nos ta crea e concientisacion, cu nos ta forma parti di concientisacion y na mes momento cu mi wak e studiantenan aki nanan tambe nos sa e impact cu e por crea pa nan, pero tambe pa e generacion cu ta na scolnan na e momentonan aki nanan, pa asina cu anan por siña for di nan peers. Hopi biaha nos ta pensa cu ya, ta docentenan ta traspasa informacion, pero nos tin cu corda tambe cu e generacionnan ta cambia. Ke men na un momento cu anan haya un peer, un otro persona cu nan por siña y sa mas di dje, pasobra ta mas cerca di nan den e contexto, esaki tambe ta bay mustra nan kico e balor ta, cu e ta bay conta pa e peer educatorsnan, pero tambe como e studiantenan, di e informacion cu nan ta hayando y asina e ta sinti cu e ta mas cerca di cas. Ke men cu bo ta papiando cu un amigo of un hende cu ta comprende e situacion cu anan ta bibando aden. Ke pa anos tambe como universidad, y mi ta bisa esaki tambe ta algo cu mi mes por wak como cu mi tambe ta un docente, cu asina cu e generacionnan cambia y bo trece nan hunto, nan ta usando toolsnan y maneranan y e lenguahe cu nan por comprende otro. Ke pa mi ta un placer y orguyo di wak nos studiantenan forma parti di un proyecto asina bunita y asina importante pa Aruba tambe. Bosonan a tuma un reto awor aki, in feite di ta influencer tambe. Por ta bo tambe mesun popular cu Andrew Tate, si bo ta un nova na meta tende, cu awor definisi como den mundo pa transmision di informacion robes, pero en todo caso bo ta bay yega cerca hende y bo ta bay influencia hende. Un cos cu ora bo bay haci un proyecto asina aki, bo ta puntra bo mes, bo ta bay haci hopi esfuerso y kico ta e resultado? Y mi por bisa bosnan como hende cu a traha hopi aña den sector aki di prevencion di hobennan, cu e resultado ta cu, en primer lugar, bo ta bay yega cerca hende y sin cu abo sa, e ta bay influencia hende, loke bo ta haci. Y por ta no otro siman, pero por ta ora cu bosnan gradua aki poco aña, cu un di bosnan por ta fiscal of minister di husticia of rector di universidad, lo bo topa por ta un hoben cu ta bisa bosa e momento cu abo a papia na mi school, a laga mi realisa cu cierto cosnan tin consecuencia pa mi y danki na esey mi ta riba bon comida awe. E dia ey por tabata ripara e satisfaccion cu bo ta sinti abo wak bek cu loke a bo haci awor akinan tin influencia duradero riba bida di un hoben. Ama make mi, so cu mi tin un tiki mas aña di bida cu bosnan inmiddels, ma make mi na varios ocasion cu hende ta bin cerca mi hopi bia hende cu mi no ni conoce, pero nan ta bisa bo sa loke abo haci, loke abo bisa, a haci un diferencia den mi bida. Y p'esey, ami en todo caso ta contento di ta akinan presente cu bosnan y ta duna bosnan djawor di kita un palabra di pabien cu bosnan a tuma hunto cu esnan cu a invita bos pa ta parti di dje iniciativa pa haci esaki. Y felicita bosonan pa e resultado cu boso ta bay logra cu loke boso ta haci awor akinan. Y cu por ta bo no ta bay tende otro siman caba cu e tin efecto, pero por ta aki pa ña hesi.